Дигорайы цӕрӕг 15-аздзыд Кӕркуысты Астан хъӕдӕрмӕгӕй аразы цымыдисаг дзаумӕттӕ. Бандӕттӕ, стъӕлттӕ, хӕцӕнгӕрзтӕ, хъӕдын нывтӕ. Ӕрыгон ӕрмдӕсныйы арӕхстдзинады кой айхъуыст ӕнӕхъӕн Дигорайыл дӕр. Ӕрвылбон ӕм фӕзыны бирӕ курдиӕттӕ. Куыд рагӕй кӕны уыцы куыст, стӕй йӕм фидӕнмӕ цы фӕндтӕ ис, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Кӕркусти Астани къохти гъӕдӕй рауайуй аллихузи дессаг дзаумӕуттӕ. Алли листӕгджийнадӕбӕл дӕр бакосуй зӕрдиагӕй. Фиццаг бал гъӕдӕ нӕуӕлцъарӕ сесуй, уой фӕсте байбӕрцӕмӕ гӕсгӕ рабаруй ма ралух кӕнуй. Гъӕди кустбӕл биччеуи фӕццалх кодта е баба ӕма скъолай фӕллойи ахургӕнӕг. Фиццаг минкъий къелатӕ райдӕдтон кӕнун табуреткитӕ. Удта нӕмӕ труд ку фӕззиндтӕй, удта Олег Георгиевич хузӕн ахургӕнӕг ма мин е дӕр еститӕ радзоридӕ, ба мин амонидӕ. Баба дӕр фӕйнӕгутӕмӕ ӕрбаласидӕ. Бабамӕ фӕццӕуин ӕма уой инструменттӕ искӕнийанӕ еумӕ. Сабургай Астан мӕхе косӕнгӕрзтӕ дӕр фӕззиндтӕй. Йӕхи къохтӕй скодта, чи верстакбӕл косуй, уой дӕр. Ӕригон ӕрмдӕснийӕн йӕ кусджытӕй еу Уасгерги устур нивӕ нуртӕккӕ лӕууй Дигоргоми ковӕндони. Йӕ али кусджы дӕр байвӕруй йӕ уод. Нуртӕккӕ косуй Нарти куфтбӕл. Фӕйдта сӕ синхӕнттӕмӕ ма исфӕндӕ кодта йӕхи къохӕй исаразун. Устур ӕма зинаразӕн ӕй, фал имӕ уӕддӕр Астан йӕ нифс бахаста. Нур бал хустӕ гъӕдӕбӕл къариндасӕ искодта. Нур ӕй обвести искӕндзӕн, удта си тентӕ кӕнун райдайдзӕн хузӕмӕ гӕсгӕ. Хузӕ конд ку фӕууӕн, гъе выжигать кӕнун райдайдзӕн. Фӕстегӕй ци адӕм уодзӕй, минкъийтӕ, гъе уони кӕнун уодзӕй. Астан куд зӕгъуй, уотемӕй ма Нарти кувдбӕл лӕмбунӕгӕй гъӕудзӕнӕй анзи дӕргъи бакосун. Йӕ куститӕй уодзӕнӕй ӕгасемӕй устурдӕр. Нур ӕхсӕз анзи дӕргъи Астан ӕхе къохтӕй аразуй стъолтӕ, къелатӕ, аллихузи зӕрдӕбӕлдарӕн лӕвӕрттӕ. Алли хатт дӕр ӕвзаруй нӕуӕг дзаумӕуттӕ аразун. Ӕ кусти фулдӕр хай хӕдзари изайгӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ, адӕмӕн ӕнцӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Атӕ гӕстӕр ӕнцӕ мӕ куститӕ, тӕккӕ фиццаг си мӕнӕ скрипичный ключ скодтон дууӕ анзей рази мӕ мади день рождения-мӕ. Исӕй кодтон соснайӕй, ручной лобзикӕй слух кодтон, ӕй банихастон. Дуккаг ба скодтон мӕнӕ къӕлиндар. Ай ба интернети фӕйттон куд кӕнгӕй ма се кодтон, кубиктӕ ралух кодтон, ма сӕбӕл ниввзыгать кодтон цифритӕ. Удта скодтон мӕнӕ аци ящик квитанцитӕн ӕй. Куд идарддӕр, уотӕ Астани арӕхстдзийнади туххӕй фулдӕрӕй-фулдӕр адӕм базудтонцӕ. Алли бон дӕр имӕ Дигорай алли къумтӕй курдиӕттӕ цӕунцӕ. Хатгай ин рӕстӕг дӕр нӕ фӕффагӕ кӕнуй, цӕмӕй се гасебӕл дӕр бакоса. Федӕнмӕ ма ӕригон ӕрмдӕснимӕ берӕ фӕндтӕ ес. Фиццагидӕр бал ӕ косӕн бунат фӕххуӕздӕр кӕнун. Нур мӕ фӕндуй дзӕбӕх мӕхецӕн дзӕбӕх стъол рӕсугъд кӕнун столярный верстак. Ма гъӕуй мӕ торцовочный пила балхӕнун, удта рейсмус. Ибо лӕгъзу алцидӕр. Удта ма мӕ фӕндуй навесной шкаф скӕнун инструментитӕ, ӕндӕра мадӕл скъаппи ка нцӕ, удта ауигъд ка нцӕ, уони ӕгасейдӕр хеуони байвӕрдзӕн. Скъолай фӕсте Астан фӕндӕ кӕнуй архитектури факультетмӕ бацӕун, цӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ чи куст цӕуй, уоми йӕ арӕхстдзийнадӕ уӕлдӕр кӕна, ӕма йӕ къохи ке бафтуйдзӕнӕй, е дузӕрдуггаг нӕй. Хуасаути Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ахон хабӕрттӕ.